Orang nubi manka cini menai belai keno khairok ma singsa ke kabai tongmani tamni ke bo hostel ni bo pori wi tongmani nogo sokpai tro pheo bo nogo sokpai mani ulo asuk khatangai tongmani bini papa no miss khlai tongmani bini papa no nuk phaliya bini papa bai ma tong phaliya tamni ke bini papa no police rok romoi talang khani potini khorang chire gai kabai muktui kosoroi bini bufani bagai justice sanka eba bin bufana phiogire dihni sanka aw belai keno khairok ma singsa sana thangkai chini tiprasa rokni kapal te hamliya obono tini ang kisisa kok sanani muchung mani thama hai chini borok police bai romjak mani kongna tei saidaman norok khel raklai chini borok ke kisisa bai no chini borok ke romjak honi khanau chung ang sana nai mani ke naidi chini borok khai tamni bagai kisah banyak romjak borok ni borok ke romjak ya cini borok cini beri rok bang ma borok ni borok bai rompre jago rep khlai jago abono kari tok thar jago buthar jago jeng serai serai nugui tong cini tini proof tong haipano cini borok ke tamni bagai justice manja jefro jeng haina hai muitu ma khlai firo cini thui thangjanai takhok biswajit deborma bo buthar jakmani pai jeng serai serai na proof manka bono buthar nai sabo sabo tong wanji bo somni borok rok bono bahai ke buthar ka bo chini mokol buskang ko mangpili nukjagi phaikya haipano tamni bagai borok no kai jeng rom mani nukya romai manya chini borok no kana rok saidaman memes kisas namani photo edit khlai romjag yada nor khada khanaka chini borok kai memes kisas nama baino ekdom rutugai cherei romjago eres khlaijago ereng majra mani bo romjago chin borok kai abono khasilaina nangkha jeng khasilaina nangkha naidi chini leaders rokbo jengno gobang mano real leaders krai jengno thungnai dofano phalnai haini bagino buini borokle jengno thungtok jakhna buini borokle jengba jengno tanlai riwai munui si tongkhana haima tongo abon bagino phaidi jeng khasilainai tai ocharai khairokma singsa bini papani bagai khairokma singsa ke khorang chirege kabai tongmani belaino mukti kalaikha ba bini bagai bo jeng khorang tisalaina tai chini joto ti prasaro je ereng eba kisani bagai jeng majra mani tongmani borok ni bagai bo jeng khorang tisalaina tai tamni bagai borok ni ke romjaya borok ni borok ke tamni bagai action najagya chini borok ni ke tamni justice kre obono chung khel anglaina nangana asuk norok ni thaniwa ani message koimung joto nono hambai।